Ni sa bula vinaka tale na yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. 26. Ka 26 ni siga. Right. Ni vula o Epereli. Sa dua tale na Monimacawa sa tu qo e matada. Vakanuinui vinaka tiko yani na veikece kece sara na cakacaka. Right. Da sa dau yakavi vaqo ni siga Vakaraubuka, da dau cavuta vaqo. Thank God it's Friday. Right. Baleta ya na Monimacawa. Right. Rua toka na siga na noda cegu tu e vale, Siga Vakarauwai vata kei na Siga Tabu. Au raica tiko na roster taciqu. Iko mai cegu tale mai. Sega, cegu tale mai, sega mai. Au raica tiko na roster tiko, au raica ni na yacamu iko cakacaka na mataka, o cakacaka tale na Siga Tabu. O cakava tiko na roster, e le cava se tiko nona qavo. Au vagauna qo vei koya e cakava na roster. Ai, o taciqu mada qo e qai mada na Drua vata kei Moana. Io, o koya na lesu mai na Drua vata kei na Moana. Ena mai job tale na yakavi ni Siga Vakarauwai. Io. Oti a qai mai morning tale na mataka lailai ni Siga Tabu. Au sega ni mai misini. Happy birthday. Tamata dau. O cei sa birthday qo? Nomu. Sega. E siga cava? Au na noqu birthday, au sa tukuna oti vei kemudrau, na ika-29 ni siga ni vula o June. Oi, na nomu sara de 26 ni Epereli. Na nomu sara ga de sa nikua. 26, 29th June, a sa qai nodaru siga ni sucu. E, au kevaka me sa nomu siga ni sucu nikua. Io. Au solia sara ga de nomu grandstand ticket. Ia, sara ga. E, kevaka qo, oti ga na Dredre Ga Mo Cegu, au sa liu. Se bera tiko ni cegu na Dredre Ga Mo Cegu qo, mo sa na solia e dua noqu tikite mo lai sara qito tale ga vei Moana. Qori sa vaka wili vari posa fos. Vinaka, au na vakabula mada na yakavi nikua, dou bula vinaka mai Navunievu mai Bua. Ia, sa bula re. Keitou kerea tiko me keitou qai bau nanumi tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, right, o Samu Dibua, o Vili, o Poni. Dou bula vinaka. Ka vakabibi mai vei ira kece sara mai na lewe ni koro mai Navunievu. Io. Ena yakavi nikua, tamai Vili and Poni. Io. Rau veinanumi tiko yani. Vakabula tale tu ga yani vei kemudou na gang ni Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka. Vakarorogo tiko yani qo e South Gippsland. Io. Latrobe City mai Melbourne. Right. Vinaka vakalevu qori ni Asi Tudrau. Na yacaqu ga o Manasa Vula. Ei, au gone ni Sauaiake mai Gau. Io. Mai na yatu Lomaiviti, sa oti na veiqaravi vakamataivalu. Kau sa lewe tu ni vanua. Right. E Peritania. Kerea ga ke rawa ni dua na veinanumi qori vei keitou e Bolatagane. Right. E County Wiltshire. Tauni lailai toka ga mai Kent. Right. Veinanumi tale ga yani vei rau na noqu gone, o Maliana kei Waisiki gone mai Tuba. Io. Vata kei neitou na marama ni Igiladi ko Anoska. Right. Na yacana. Sega tale ga ni guilecava kina na qase ni neitou valenilotu Wesele e Tidworth, bula vinaka, Fijian Methodist Church, io, o Rogo Siano, ra tabacakacaka kei na nodratou na Lusiana Bolokoro, na marama ni Nukuloa mai Gau. Ia, e susu tu ga mai Dama, io, mai Bua. Dou bula vinaka tale ga na veitamani, o Mike Rabeta, vata kei Mere Bai Rabeta, kei rau na gone o Sunia, alright, vata kei Matthew Junior, sa vakabula tu yani. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu ki na nomudou vuvale. Io. Ena yakavi vinaka nikua, ka vaka kina na vuvale na Bai. Sema tiko mai Kinoya Koro. Dou bula vinaka. Na yakavi nikua ni bula vinaka turaga na Jonathan Bai. Right. Sa vakabula tu yani. Na Dredre Ga Mo Cegu, na iloloma levu, vakauti sara tu mai Bolatagane. Sa dina. Vei iratou na veitamani na Rabeta. O tacimu qori sa galu tiko vakalevu, kevaka mo na vakawa tiko na cava e leqa tiko vua. O koya na note so na gauna sa dau pump bottle. O, i taciqu qori sa voleka sara tiko ga ena qara katudua qori. Au ke qara katudua se qara katurua. Io. Ni na buli au na cabe bula. Au na leqataka tiko na nona FNPF. Sa bau nuica mada nomu FNPF sa tu na gauna qo, taciqu? Au sega ni via raica. Io. Au na qai kidacala ga sa vuabale mai. Mo kila datou lesuva tale mada na nodatou a veitalanoa dua na yakavi ya. Yakavi ni Vukelulu, se yakavi ni Tusiti. Ko na gauna ko sa malumalumu tu kina o koya, e? Io. Sa vaka me sa stroke tu o taciqu qo, e tekivu i tolona me lako sobu. Right. Na ligana sa malumu, sa sega ni rawa ni cakava. Sa vakayabaki na nona davo. Sa vakayabaki tu na nomu davo taciqu, qai sa viavia 50,000 tu. Io. Na nomu FNPF sa tu vaka. Se rawa na saini? Sa sega ni rawa sara ni qai sainitaka dua na ka. Io, sa na leqa ga. Mo qai orai dua na bogi levu. Io, io. Sa kele mai dua na rental car e gaunisala, e sa nomudou vale. Rental qo e twin cab. Rental car qo qai twin cab qai tinted tale tu. Buto vinaka tu na loma ni lori. O qai Kumar, Kumar, Kumar. Qai kidacala o iko sa sobu tu mai o Tinaiyavu vata kei Kumar. Na kana niu. Na nomu taci me sobu mai o Tinaiyavu, me sobu tu mai vata dua na. Sa dua na ka o iko mo vosa tu vaqo. Qai orai vaqo o Tinaiyavu vata kei Kumar. Rau sa veitauri liga. Ko na nona ilavo ga o koya. Sauma tale tu kina o Tinaiyavu e dua me raici koya tu. Na taro levu. Na cava iko na cakava ena gauna sara ga? O namaka o meu cakava na cava? Ni o sa tukuna me malumalumu na ligaqu. Io. Ka kece sa sere ni yavala. Right. Io. Bau dua na, io, iko se rawa tiko ni vosa. Io. Matata na vosa. Iko se rawa sara tu ga ni vosa. Na vosa cava iko sa na tukuna ni? Na ta, na buna kece i loma. O tika ya laga matini yavu, me raici koya ga, reguci koya tale vavinaka. Saumi koya na yalewa koya qaravi koya tiko, a rau vodo tale vana redra. E sa. Au se bera vakadua ni se dua na me dau cudru o neitou na. Dua na gauna keirau dabe tiko ga mai vale, au sa vaqo vei koya, "E, Jone, Jone." Au sa dua tiko noqu vakasama. Sa rua na o tiko. Na cava na sa noqu vakasama? Orait, na noqu FNPF, na ilavo ni FNPF tiko qo, au sa nanuma meu sa na vola kece ga vei iratou na gone. Me sa nodratou na gone. Baleta, au sa qo, baleta na cava? Sega, baleta au raici iko tiko, au kila iko na rawa niu dua na ka na yacovi au qo. Iko na rawa ni vakawati tale, iko na rawa ni kauta na ilavo, au lai vakayagataka vata kei na dua tale na tagane. Tukuna o koya, "Seti, seti! Na cava mo tari via vola kina, vola kece na ka qori vei au." Iko na ciqoma kevaka e leqa liu o koya? Ia, kevaka sa leqa liu o koya, sa kaci ga ni Kalou, sa koya o koya. Ia, me cava? Me vakadranikauta, kevaka me dua e vakadranikauta. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ena iPunjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ena qai lesuvi kemuni tale mai. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga na iPunjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Taro levu sa tiko. Na cava taro ga na taro sa? Me sa liwa tiko i Jone. Io, ni via ma tukuna o koya ke sa lewa ga ni Kalou sa lako. Io, ke vakadranikauta. O Tia, me kila. Au na vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Ni sa solia ga ko Jiova, sa kauta tani tale ko Jiova. Io. Me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Io, ke sa solia ko Jiova, ke kauta tani na tevoro. Au na kila vakacava ni kauta tani na tevoro? Ni o raica na kena iwalewale, ko so na sign lalai. Io. Vera ni o, hei, au na vakasamataka tu, sa vica na tadra au dau tadra. Io, io. E so e donu, so e cala. Io, io. Dua na gauna au tadra e dua na tadra, au raica, e yaco dina, e qai yaco. O koya dua na solisoli qori, James, kua ni vakaweleweletaka. Io, koya e tukuna sara vei au, tukuna, io, au dau raica na ka se bera ni yaco. Yaga mo na cakacakataka. Ke sa tiko na solisoli qori, yaga mo na cakacakataki. Me cakacakataki vakacava? Masulaki. Io, masulaki me rawa ni qai soli mai na isolisoli. Tiko era na, tiko tale ga vei ira na isolisoli ni rai. Era ni raica ni tiko vei iko na isolisoli dina qori. Kevaka sa tiko qori, iko rawa ni ora, kevaka sa dua na leqa mai, iko rawa ni tukuna. Ei, qori vakatevorotaki. E lasu kece na ka drau tukuna. Io, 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 na cava iko a raica e dua na gauna? Iko a talanoataka tiko. Au a raica gona, nuiqu na tolu. Tolu? Na watimu. Ia. O iko? Io. Nomu lako tu qo ko na lai dawai. Io. Dodonu mo dawai. Io, kidau. Kalougata ni ko sa masulaki koso. Io, iko raici iko. Sega, au sega ni bau raici au, dua ga na gauna au raici au. Ia, e sega ni, iko sa via vakamatei, sega ni raici au, sega ni raici au, sega, sega. Io. Au sega ni raici au. Io. Vaka meu sa mate. E lako qai lako sara ga veiyasai vuravura. Veiyasai vuravura. Veiyasai vuravura na mape. Io. Au lako vaqo, e vaka meu lako ina koro, lelesu mai. Ui. Qo na ka dina. E, au niu lesu mai, au veivutuni sara. O na sa mate kina o koya sa veilakoyaki tu na yalona. Qai lako na o koya ina koro, qai raica na nona ititi ni tubu tu, qai lesu tale mai na yalona i Suva. Io. Lako qo na vakalia. Io, io, sa veilakoyaki tu na yalona. Veilako tu na yalona, noqu lako dua na gauna ya, au a tara, au lako cicivaki valenibula. Oe, au rere sara. Sini yalo, au dau, sini macala ya na cava, na cava ya au toso ya, na yaloqu, sini kila. Yalomu sara ga ya? Na gauna sa lai davo tu kina valenibula. Io, davo tu vaqori. Vakatoboicu. A davo tu vaqo, sa saga tu o ratou vuniwai, na otioti ni ka. Davo tu valenibula, davo tu vakatoboicu, qai vakasulu vakatoga tu. Io, na gauna a koya tu vaqo kina sini. Oti ya tu sa rai mai na kena vo, sa, o koya e kauti au valenibula. Io. Sa tagi. Oi. Sa tagi, se kila o koya niu sa oti, eu na ligaqu sa vulavula, qai sa batabata, sa tevu me sa. Eu mada ga yaloqu sa vakadeitaka sara ga. Eu sa oti vei au. Au sa saga sara tu ga, noqu vakasama ga, sega ni yavala na gusuqu. Au saga ga noqu vakasama, au cavuta na vosa cavuti mai na kauveilatai. Io. Turaga ni qai nanumi au ena nomuni matanitu. Turaga ni qai nanumi au ena nomuni matanitu. O qai cavuta? Au cavuta noqu vakasama, au sa kila ni sa ni sega ni yavala na gusuqu, sa bi sara ga. Au sa kila qo ya, au a vanua qo me sa cici kina vakasama. Kevaka e vakarorogo tu na vanua qo, na noqu vakabauta sa saga ga me yaco na bula. Io. Au qai vakasamataka, balavu ni gauna na noda lotu, mo qai mai tini tu e dua na vataqali stage ni bula vaqo, sega ni vakarautaki au tu. Ia, vakabauta sa solia tale vua na Kalou na bula ya qo, nomu sa on tiko. E? Oti sa qai cava? A cava ni bula qai vakabulai au na cava ya, ko na, ko dau biu babu. Kida. O vaka me shock taki, me vakidacalataki. Shock taki au, oti au sa qai mai noka tu yani, noka sara ga i valenibula. Oi. Oti au sa tu vaqo, sa vabuica tu na bui ni valenibula. Au sa vaqo, o. Vakavei au sa tiko loma ni mortuary o yau. Io. Io. Au bobo tu ga, oya vale ni gaqu, tatara wavoki. Bobo tu ga, davo tu vakatubutubu, qai kidacala sa bibi mai na dakumu. Sega, e cava qori, cava sa vinaka tani. Tatara ni vavitani, au tara ni vaqo, meu tatara, meu tatara na aise. Ka vaya deu tiko loma ni mortuary. Oti au tatara vaqo, kau. Sega ni vakadeitaka. Ka qu sa cakava, au bobo tu ga, dreta mai na ligaqu katia. Au katia, ke mosi, au se bula. Oi. Kena ibalebale, o yau na yagoqu qo. Kevaka sega ni mosi, sa yaloqu sa katia tiko qo. Noqu vakasama. Niu yadra mai vaqo, dredre vaka au tu tavalequ o Marika. Oi. Noqu a cava mai caka. Oi. O, ke sega sa yalo iko, e? Io, au se macala. Cava, tevorotaki? Sega, au se macala, se vakatevo, se qai rairai vakamalo i valenibula, e macana o ni yagoqu. O, raica, tua, na cava na balebale ni, se cava e dau vakavuna, na macana o ni yago? Ko na maca ni yago i Taci. Io. O keda ga da vakamacala tiko vakai keda na yago. E na italanoa dina, tutu dina. Io. Io, kevaka drau se bera kila, tutu dina. Kakua ni o vakamacala tiko ga vakai iko na wai ni yagomu. Sega tu ni cauravou ya, na lako vakaveitalia. O, io, cauravou, na rerevaki. Na rerevaki, io, io. Ga, o na tini lako vakaveitalia, na sega ni moce vinaka, toso tu, e? Io. Mo cauravou. Veimoceyaki. Veimoceyaki qo ra koli. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa dua tale ga na ka na levu ni mate sa yaco tiko, e? Donu vinaka, Mike. So ra mate au raica tiko na Facebook. Rua na gone lalai sara ga, rau sa qai sucu ga, rau sa kacivi nodrau bula. Ni sa dina. Sega tu ni se gauna ni yali kina nona bula. Donu vinaka. Rau na cauravou lalai qo, rau qai sucu beka ga mai. Sa kacivi koso tale nodrau bula. Ia sa vakavinavinaka ni sa dau veikacivi tiko ga na Kalou. Right. Sa solia tiko ga ko koya, sa kauta tani tale ko koya na bula, da vakavinavinaka eso. Ra bulabula vinaka sara tu ga, e. Right. Ra cauravou, ra gone yalewa tu, digidigi cala. Right. Ena so na ka yaco tu, lai tini kina na mate. Eso sa yacova tiko ga mai na nona yabaki ni bula ga. Ba, au a taroga dua na italatala dua na gauna. Oi! Dua na, au na sega ni cavuta na yaca italatala qo, au tarogi koya dua na gauna, keirau a gunu yaqona vata, au qai tarogi koya na taro qo, talatala. Na mate kece sara. E lewa na Kalou se sega? Qai tukuna na nona isau ni taro ko vei au. Na mate kece ena vuravura oqo e sega ni taucoko ga na mate, sa lewa na Kalou, sa veikacivi na Kalou vua. Right. E wase tu vakatolu. Oi, kena imatai. Io. Ya na natural death, e? Iko sa yacova sara ga mai na gauna ga, ni yabaki ga ni bula, sa qase mai. 70, 80. 70, 80, sa kacivi koya na Kalou. Me sa vakacegu yani kina nona vuravura na Kalou. Io. Dua tale na mate qo, mate tiko ena nomu digidigi cala. Right. O tu sara tu ga i vale, o sa raica ni mateni levu tu yani o tavalemu, draivataka tu yani dua na rental car. Vodo. Vodo iko sa kila vinaka tu ni rau warai ni veiwekani na mateni vata kei na draiva. O sa vodo tu vua na motoka, lako ga vakalailai, lai coqa, drau mate ruarua loma ni motoka. O mate tiko ena nomu vakatulewa cala ga o iko. Right. Vata kei na dua tale, na mataqali mate, e tukuna o talatala. O bulabula vinaka sara tu ga o iko. Right. Losi ke dua na rua na taga, cavuyacatataki kina na yacamu, o dodo. E dua, e cakacaka mana, e? E mana? O iko ga o kila tiko ni o voliti vuravura. Sega, e au na vu, sega ni dau cakava. E caka vei koya? Caka vei au. Ia ni gauna sa losi ni kina dua na yaqona sa caka yani vei iko. Gauna qo sa losi tu mai na kena nomu yaqona. Vata kemuni na vu vaqori, na gauna sa losi ni kina sa cavuyacatataki yani kina dua na yaca. Io. Na cava ni sa qai. Gauna ya kemuni sa na qai rai tu mai. Kevaka se tiko na bula vinaka na vuvale. Vakabulai tiko mada vakalailai. Vakatauvimatetaki. Me rawa ni yara tiko balavu. Io, e sega yani na vakamacala dua na talatala vei au, e, io, na mate vaya, e. Io. E sega ni mate taucoko e lewa na Kalou, e so na mate, e yaco tiko na vuravura oqo, e yaco tiko ena nomu vakatulewa cala. Io. Tolu, tolu, tolu na mate qori. Vei iratou na tolu qori, vakatulewa cala. Ka o kania. Io. Vata kei na nona veilesi mai cake, o cei o vinakata mo dodo kina? Ena nona veilesi ga na Kalou. Ke sa qai lewa sara ga na Kalou, sa rai tu ga mai vaqo, Maikeli Radua. Tamata dina. Ena vuravura oqo, levu na ka vinaka o cakava ena vuravura oqo. Di, di, di. Au na vakabulai iko tale. Io. Me rauta tale e 50 tale na yabaki. Ia. Mai na qo, me 50 tale, meu yacova na yabaki 100. Ia. O iko, e vei vinaka ko, iko vinakata? Malumalumu, ko vaka ga. Digidigi cala, Se o sa mate ga ena yabaki ni bula, nona veikacivi na Kalou, se me lose vei iko e rua na taga. Au rawa ni ciqoma rau na rua. Ko na lose kua. Au bolea na lose. Me caka vei au. Baleta au rawa ni taqomaki au mai kea. Niu na taqomaki au mai kea, sa na qai waraka ga kina na tuvatuva ni Kalou. Vacava? Ko ni rau ganu. Ia, saka, au ko tiko mai qo, o raica tiko na levu ni mate. Io. Levu ni mate e yaco tiko na noda vuravura, noda vuravura oqo. Kila, levu vei keda e mate sara tu ga. Ena nona sega ga ni vakatulewataka vakavinaka na nona bula. Right. Na kakana sara mada ga o kania. Tovolea mo na qarauna tiko na kakana o kania. Kakua na kana kakana uro vakalevu, na kakana batabata. Io. Da kania vakalevu na drau ni kau. Kila, e dua na vuniwai e tukuna vei au na itukutuku, tukuna o koya vei au, Mike. Kila, o keda na tamata, o keda e design-taki keda na Kalou. Right. Meda kania ga na kakana mai na were. Donu vinaka sara ga. Drau ni kau, na vuata. Tukuna o koya, raica na gauna rau a buli kina o Ivi vata kei Atama, na Kalou qai biuti rau i vei? Ena were. A sega ni biuti rau e dua na bai ni bulumakau, a biuti rau ena dua na were. Right. O keda na batida e sega ni lasika mai vaqo i tuba me vakataka na manumanu. E kania tale na manumanu. Right. O keda e dodonu meda na kana tiko ga mai na were. Kena ibalebale, ko na baigani, na kaveti, na rourou, na bele, na moca, ko da sevaka tiko na kania. Io. E dodonu meda kania. Right. Keda sa digitaka tiko vakalevu na lewe ni bulumakau, lewe ni vuaka, na lewe ni manumanu, meda kania sa veicalati vata kei na noda. Kila baleta na cava? Vakamacalataka tale ga dua na vuniwai, noda vukivuki sa mai vamai ya, sa vaka mai na manumanu. Baleta na keda dodonu ni da gone lalai ga mai, meda gunu sucu tiko ga mai vei tinada. E? Ia keda. Iko me tukuna tiko meda gunu sucu tiko ga qo. Rogoca. O keda levu vei keda da qai gone lalai mai. Da sa sega ni gunu sucu vei tinada, sa da gunu sucu ko na sucu ni bulumakau. Gunu sucu vei tamada. Koya, sa da vaka mai na bulumakau na noda ivukivuki. O mo jinata? Io. Ia rawa, rawa, dua na ka dina. Na vuniwai ko me soli vuli kei vei keda. Ia, e dina sara, baleta na e tukuna sara ga tu na nodaru vuniwai tale ga vei au. Io. E buli iko ga. Right. Na kakana iko kania. Io. No keda na tina ni gone, ni sa na oti ga, sa na solia na sucu na luvena, na vei keda na gone, eda sa gunuva mai na sucu ni bulumakau. Kena ibalebale, meda kua ni qai kidacala ni na vaka mai na bulumakau na noda vukivuki. Eda na kana co. Via vakasa, via donu toka, e? Io. Da qai vakasamataka so na gone mera sucu ga vei nodra na. Right. Breastfeeding, e? Io. O na raica ni ra toso malua tu ga. Toso malua. E sa ra tere via sucu tiko na gone, me sa sucu vei tinani, sa vaka yani qo kurukuru ko na gone. Io. Kevaka me dau vosa ko na gone, sa na tukuna mai, boiboi tavako tiko na ka. Sa lesu ga mai na gone qo na bogi levu, davo tu yani valenikuro. Davo tu yani valenikuro, loma ni vale. Ko tale na lai davo tale tiko loma ni rumu, sa donu me sa sucu na gone, sa kurukuru na gone, cava, sa boiboi tavako na ka qo. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni bula vinaka tale, na vakadromu siga na yakavi vinaka nikua, otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, Mika, kevaka iko kila dua na wai. Io. O taciqu qo e sa tauvimate tiko vakalevu. Au raica ni Dredre Ga Mo Cegu na yakavi nikua, e warai tiko ni dredre vakalevu o koya. Drau veisau, me sa lako i loto ko iko. Ni dredre ga vaqo, raici koya ni tara tiko na sere na qo. E cava taciqu? Io. Tukuna o koya, sa dua na ka sa tiko na kena mosi. Me dua mada na kena wai. A sa sivi sara vei au na batabata. O koya na, raica na nona loma ni suluvata qori. Raica na nona suluvata. Raica dua tale na toro sisili. Io. E maroroi tiko o koya na batabata. Na batabata tu vei koya tiko. O yau Mika, na gauna au tekivu dara kina na isuluvata qo. Io. Na gauna au qai tekivu meu vakasuluvakataka kina mai na koro. Io. E dau vakavulici au o noqu na meu dau dara tale e dua na taureisei i loma. Qori vakaitavi. Se dua na three quarter. Baleta? E tukuna o koya me dau maroroi au ga. Io. Vakabibi kevaka au lako tu i taoni, kevaka au sotava dua na wekaqu mai tokatoka, kevaka e qito cake mai Ceraga. Right, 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 right. E raica ni au na gauna kece au dara kina mai na kalele ya me yacova tiko na gauna qo, niu dara na isulu qo na suluvakataga. Io. Au dau dara e loma e dua na taureisei. Au gauna kidacalataka ni vakataureisei mai o. O na raici koya so na gauna vaka e figa. Io. Baleta ni coba tu i loma na taureisei kaki. Taureisei kaki, vakataga tale tu. Qo dua na taureisei, bai coba tu, taureisei ni qito, coba tu i loma qo. Oi. Io, vinaka, dua tale na gauna kevaka o mani. Na gauna kece au dau dara kina na suluvakataga, au dau vakataureisei. O nanuma de o maroroi iko mai kina. Mai na veileqa eso. Sega, i qori o taciqu. Sega, i qori a vuli lolodroka. Dua tale ga na kena veivuke vei keda na so na ituvatuva so lako ni vaqo. Tou lai kau buka, tou lai ca buka, se tou lai qito. Tiko ga rawarawa, luva ga, vagataki sara ga. Kemudrau nomudrau gone ni vuli, na lesoni drau tara. Au dua na gauna au wavoki tu na usuri, vakasuluvakataka tu gone, qai cereka noqu suluvakataka dua na marama ni tokatoka. Oi, na cava caka vea? Na nona vakanananu qo me cereka, me laurai me niu vakasavota tu. Tere kila ko warai. Qase ni aqelo qo. I latsi ni daveta e ono vinaka tu ira. Io, ia me cereka o caki cava? Sega, me vaka ko na veitaba ni la o tokatoka na kelo. Me laurai sara mada na ka sakitaka tiko ko qo. Qai la na qai cega cake ko noqu suluvakataka. Sega ni kila na vunitaka vinaka tu. Sega ni kila o koya na ilatsi ni daveta mai rarawa na kelo e ono vinaka tu. E caka na torosi. Na taitsi ni noni qito mana timi na kelo. Ni vinaka vei ira na wekada ra veitokani voli mai na yakavi nikua, levu ra na marautaka tu na itavi duidui. Io, na gauna sa toso totolo sara tiko. Right. Mataka na qito. Io. Moana vata kei Moana Pasifika. E oti sara ga na Dredre Ga Mo Cegu qo sa liu sobu. Ena gauna oqo ni bera tu na qito rau sa tai tu na 13 na poidi. Mai. E liu tu na matimi ni Drua ena vitu, ena ikavitu ni tutu. Right. Kawalu tu na gauna oqo na matimi ni Moana Pasifika. Veitaravi sobu mai na Waratahs kei Highlanders. O Drua, kevaka na gadreva me na qaqa se me vakadeitaka na dabedabe na kota. Right. Koya me na maintain taka tiko ga baleta dua na veisivi levu. Io. Tiko vei ikavitu ni tutu. Io. Vata kei Reds. O Reds kaono tiko rau veisivi, via veisivi tiko na 7 na poidi. Io. Ena gauna oqo. Right. Ke balebale o Drua me vakadruka na timi ni Moana Pasifika ena bonisi. Vakadruka na bonisi, baleta me chance vei koya. O Rebels tale ga. O cei tale na timi ni oti qo Moana Pasifika? O cei tale na timi e sa waraki Drua tu mai me na qai cava kina na. Vo tale tiko e ono na qito. Me cava na, vaka me rua na qito e Viti. Wavoki. Rua na qito, na qito e lima, e? Kena kaono qo Moana. E rua se lima, vakadeitaka. I Viti se vanua e kecekece? Kecekece, na qito taucoko ni Drua, sa vo e vica na qito? Sa vo e lima. O cei soti? O Highlanders, right. Brumbies, Western Force, o Moana, right. Vata kei Rebels. O na noqu o Force sa qito oti vata kei Drua, se bera? O Force rau qito mai. Rau na qito tale. Oi. Vaka kei Rebels qo rau na qito tale. A vo tale e lima na qito ni Drua. Right. Ni oti ga qo na Moana Pasifika, ena siga Vakarauwai ni mataka, vo tale e lima. Me na qai vakacavara kina na Drua na nona. Ia, na vanua mada ga sa toka kina qo Drua, sa viavia vakadeitaki koya. Se bera. Na vanua. Bera, se bera, se bera. Se bera. Na vanua ni valu qo, baleta era veivolekati tu ga na voidi, dina ni tiko na ikavitu, e rau, e kawalu o Moana, e rau 13 na voidi. Io. O rau tiko ni ra, dua e 12, dua e 11. Veivolekati kece tiko. Io. O kavitu vata kei kaono ga rau veiyawaki levu sara tiko. Rau veiyawaki tu na 7 na poidi. 7 na poidi. Kena ibalebale na gap ya dodonu me na up cake mai kina o Drua. Me up cake o Drua, me rawa ni qai boici koya yani na quarter final. Io. Right. Ya na siga Vakarauwai sara ga ni mataka. Na qito e vica na kaloko? 12 ena 5 na miniti. O, 12 ena 5 na miniti, na gauna e tu donu sara tu ga kina na matanisiga mai na siti ni suka mai Lautoka, se bera sara ni dreko malolo me cava na siga Vakarauwai. Io. Sa na caqeti na volo. E rau sa na qito kina o Drua vata kei na timi ni Moana Pacific. Ia na final levu, Rooster Chicken Fijian Drua Women. Right. Vata kei Waratahs. Era vakayacori sara tiko na qito ya mai Brisbane. Right. Ena yakavi tale ga ni mataka. Io, weekend qo. Right. Vakanuinui vinaka tu vei iratou na noda gone yalewa, na timi ni Rooster Chicken Fijiana Drua, na final vata kei na timi ni Waratahs. Vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na noda cauravou. Siga Tabu, Siga Tabu. Vei iratou na noda cauravou. Right. Lewe ni timi ni Swire Shipping Fijian Drua. Io. Ni na davo na timi Davo, davo. Ia me dau qaqa sara ga ena dua na kai levu. Io. Rawa ni bonisi kina me rawa ni vakadeitaki kedatou tiko o Drua me na quarter final tale. Right. Ena loma ni yabaki qo. Sa vakarau cava, sa vakacava nomu tikiti? Oi, sa vakacava tiko na noqu, au na lai sara qito yani se. Raica mada e liu na nomu roster. Io. Sini vinakata me tu mai ra. Sini vinakata tu mai ka, ke lako mai dua na qiri. O tuakamu qori. Io. Ko ga na mataqali vanua vaya, ko na vaqara lesu mai nomu lakolako. E, Tali. Ko na vuna gona au kerea tiko ni kena qo vei iko mo solia vei au dua na tikiti, baleta na roster ko sa up tu qori lalaga qori. Io. Au rawa ni tucake ga qo veisautaka. O taciqu me weekend off. Io. Baleta o koya na lako sobu na Drua. Me sa concentrate ga iko na lako sobu na qito ni Drua. Right. Mo kua tale ni mai cakacaka, baleta au raica tiko na roster. Io. Iko oti mai Lautoka na qito ni Drua. Morning na Siga Tabu. Mo sasaga tale mada mai na yakavi ni Siga Vakarauwai, 6 na kaloko mo sa tiko tale ke mo mai cakacaka. Ia. 6 ki na 12. Oti ya iko na qai shift tale na mataka lailai ni Siga Tabu. Ia. Mai na 6 na mataka lailai ki na 12 na sigalevu. Ia. Na qai butuki Lautoka rawa qo, off na talevoni. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, vinaka. Vinaka tu ena mua ni macawa. Sa koto ga e matada ni na kalougata na qaravi ni tavi. Donu vinaka sara ga. Na vuvale kei na veitavi kece sara sa tuvatuva ka tu yani kina. Alright. Meda na veiqaravi kina ena mua ni macawa. Sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu, nomuni itokani qo Mike Radua. E au Mika Qalobula. E qo Dei Misi Kaka. Ni ko sa off taka na nomu talevoni, nomu qai qo Lautoka. Io. Kua tale ni lesu mai vei na station. Sa na vakarautaki sara ga qo na nomu ivola ni termination. Sa vakacegui yani vakadua. Ni sa moce. Ni moce.